مرحبا بكم في Cinézone 12e numéro. اليوم نحطو deux vidéos، الاولى في Netflix اللي غادي تجيب ال classement وكاع الجديد اللي ينتحط في la plateforme، الزوجة فيها le choix de la semaine. وإلا بغيتو تشوفوا les films اللي راهم يفوتوا في la salle Cinégold، نبارطاجي لكم le lien تاع la vidéo اللي les films تاعها راهم عاد en cours. Mais d'abord نشوفوا Netflix. Classement واحد هاد السيمانة donc مع الجديد من 18 جونفيي و les programmes à éviter على حساب les notes، وراهم ثلاثة هاد السيمانة. Noté 27، déception كبيرة الفيلم policier L'Emprise du vice، من les films اللي راهم يعانوا la comédie dramatique El Comediante، noté 8/20. Lancement raté تاني تاع Riverdance l'aventure animée، noté 9/20. Le top دروك وفي la troisième position من les séries اللي عجبو la saison 3 تاع la série policière Undercover، نقطة 15/20. Deux agents يلعبوها جوارين جدد يسيو ينفلترو بارون تاع la drogue، série belge من 16 عام plus. Deuxième اعجاب كبير la saison 3 والتالية تاع la série After Life ب 16/20. Dépression مور موت مرته، ancien journaliste يبعد كاع l'entourage اللي ناوي يعاونه، comédie dramatique من 16 عام plus. Première هاد السيمانة le choix تاعنا السيمانة اللي فاتت ارشيف 81، noté 17/20. Jeune و archiviste جديد تاع les cassettes vidéo يلقى لغز تاع réalisatrice نسخطت و une secte démoniaque، suspense و science-fiction ل 16 عام plus. الجديد دروك disponible من 18 جونفيي. ال volet زاوج تاع la série animée Dota Dragon's Blood راه disponible من 18 جونفيي justement. Animation fantastique inspirée من jeu en ligne اللي يبين un chevalier dragon معول يقضي على les forces du mal، action و science-fiction من 16 عام plus. Parmi les programmes اللي زادوهم 18 جونفيي justement للصغار كاين un épisode spécial تاع Mighty Express Tout déraille، les trains داوهم en otage ب les postes de contrôle، Flicker l'expert ف les rails يحبس لهم les plans ويسوفي صحابه، programme bien sûr لكاع les âges. اصحاب ولا اعز، la version libanaise نتاع le film Le Jeu راهي disponible من اليوم الخميس 20 جونفيي. في عشاء des amis يخلوا les téléphones déverrouillés، comédie dramatique من 13 عام plus. Le 20 janvier toujours, le film américain exclusif absolument royal. Izzy coiffeuse في نيويورك يعيطولها للعرس تاع un prince اللي finalement تعجبه، comédie dramatique من 7 سنين plus. Le film d'espionnage L'étau de Munich غادي يكون disponible من غدوة le 21 janvier 1938. La pression راهي محسوسة في la conférence تاع ميونيك، يبوجو في les coulisses، exclusivité Netflix من 13 عام plus. من 21 جونفيي تقدو تشوفوا enfin les épisodes جدد تاع la série Ozark و la partie الاولى تاع la saison 4. Un conseiller financier يرحل كاع sa famille للميسوري، عنده 5 سنين باه يدير ال blanchiment تاع 500 مليون دولار ويكالمي ال baron تاع la drogue، série policière من 16 عام plus. Le 21 janvier هي تاني la date تاع le sitcom Lay Lay dans la place. Sandy lycéenne تنقسم بين قرايتها و le grand secret تاع l'avatar تاعها اللي يدخل في la forme تاع صاحبتها Lay Lay، programme bien sûr لكاع les âges. زادو تاني le 21 جونفيي Le Violon de mon père، drame تركي، يتيمة صغيرة وعمها violoniste معروف و solitaire يتقاربوا ب la mémoire والموسيقى، programme من 13 عام plus. Direction l'Afrique du Sud و le drame Amandla ينحط le 21 جونفيي. خوت عاناو في l'enfance يتلاقوا دروك كبار كل واحد في جهة من القانون، programme من 16 عام plus. اخر programme le 21 جونفيي le drame africain Son Présent، يولي لل village باه يدفن ماه يعاود يلقى ارضاه les ennemis وصحاب جدد، drame من 7 سنين plus. من 22 جونفيي غادي يكون le film Massacre au pensionnat، horreur comédie و action. À la base انسان بسيط ولاس يدخل l'école supérieure اللي تبين له صوالح bizarres، disponible من 16 عام plus. Voilà, donc بقى لكم غير تحطوا لنا في les commentaires ما هو ال programme اللي عجبك. منا شويه نحطوا لكم le choix تاع la semaine، وإلا عجبوكم les vidéos ديروا لنا like و abonnez، من دام هاد الدعوه راهي عاد باطل activez la cloche باه يلحقكم كاع جديد اللي رانا نديرو هاد السيمانه. نقول لكم السيمانه الجايه، تشاو.